Асқы займанда шылдың жылға ине тілі марығының сені өсше. Бұ жылда шеті школының командасы албынжа алыптығы нымақтың матырларының омазын шарғы жылар алдына зығарды. Олғанарының кемнен көнері, алыптырының кеп азақ арық атастылша. Ал жылардың шылық ұдырланыр испильтерінде келер. Наш колоды көп тоғыс аппарыл шытқаны білдірше. Сілі кебазақтығы шонтерігілерінің ансамбілі сабылық өмедің пірде қалбыз. Кебазақтары да сілік, ойнап шытқанары да жақсы. Костюмларды, иджи пабалары, қозылық, материал алты че. Біздің школады сабылық үйгірдші тоғытше, учитель технологии, қызы жақтарды үйгірдші. Тағы егі, немелар, немен. И барызынды қайынығы. Ол біздің ұға таланттық кізі, Тапоев Артем Владимирович, районы метод объединенің учителей технологии ұстар жазы болчыл. Позы конкурста аймақ басқа араласы конкурстарды. Ол піске ол костюмнарды тағырып іші. Марығы шеті номинация жабарған. Баста қызын болғанда команда позының таныстырша. Кемнер олар болшалар. Хайдық шерді шерлік, хайдық суғда соғылуқ. Постың тілін өткен пілгенін, тадырыда табырақ шоқ марығыда көрсеткендер. Алыптығы нымақты тәрілдіріп, видеороликтер темнеп салтырлар. Эдек нымақтың өзіктері ойналған. Шерзубстың сілей, аны қайрылер сөздер шонзар шоқтылған. Олған эрэдек албынжы алыптығы нымақ ашарылған хостер шаяп салтырлар. Мен холатай болшам. Апу марығды мен әтемнен Кандычаков Рустам Юрьевич. Хакастелінің үйгірчізі. Мен Калиндегі школының. Мұндық марығылар Непалерға уғас едік. Болғанда команда тұрысты, шандығыда болса шеңісші қайдеда табылша. Олғанырының күстенізін сеткіп көршелер, хакас тілін апаршытқан үгіретшілер. Базы асқы саймандағы үгіреді күстенізінің специалистері. Алып тұрпыстан шыртастылар керектір, амығы тұстылар болырғы керектір, я олғанырының үгіредірге керек. Бұстары алып тұғын мақтырыны, я үгіренжілер білзінір, алып тұғын мақтырға тартылзынныр. Амынды біздің алып тұғын мақтырды біздің Паевс, Толдыр, аны прай еді болар, ғар болар. Сентябрь айда ғымында ине тілі марығы республика сенінде ертір. Асқы Сайманың адын анды арашерлерлар үш школы. Бастағы орын алған испильтеріндегі школы, үкінші орынға тұрысқан Калининдегі школы пазы, үзінші орын алған асқыстағы лицей-интернат. Эдек бұ марығда ең артық алты көрінде танықтылған. Оларға арлыстық пішіктер шетірілген.